Jadi super musik nami pe tong maano lamabuan sarik-saring ni bapa nami o inang nami kami tong mabek kamu lagu huria. Gaya bang. So ni mapinang ido. Jadi asa pangiduhok kamu mato mata dewata. Marhiti suara ni uning-uningan muna. Lulo kamu to mata dewata. Di nama muka. Sabi ho namang ujung yan non. Ulota. Di bagasan hahipasot ulas ni Roha. Doho dami na siya Tuhani. Jadi sinono nami Tuhamu na malo nami. Habang masiburukin na songkot tu pia-pia. Horas mahami suhut. Paso-paso niya mata debata. Song-songoni mahamu na nasinari. Matutu. Pasahak mama. Matutu po na suho nami. Gabi majala horas majala gabi tupahon na mata na martua de bata. Sa tutudison songon hajut. Na marisiyon harboy pir. Deba manyar ringgit situ suara dohot na marmiyak-miyak. Dohonom masongon hatani harboy piron. Asa pirma tutupok ki bahul-bahul mapasaloman. Pirma tutu dihita to di luju-luju makadalan ni bangawan. Songon hatani deban manyaron. Sayang giyak matiar-tiar dalam muna tujulu, tiar dalam tujay. Ima tutubo na su nami di siala. Nalaw patako ko muna matutu, saring-saring ni natutuata. Turihi na marlapis-lapis, tubatu na pir. Doho na masongon hata ni natutua. Asa takas men na purbaw, takasama kola. Takas mahamu maduma jala tumakasama hamu mamora. Matutu. Asa mangaka masihapur lujung, songgo matubepea. Horas mahamu suhut, nang songon ni hami sinarea. Matutu. Saha sulu saha tubotian ni tigaras. Saha mahita liling mangulu jala horas-horas. Matutu. Gabi amang songon ima. Gati man, hindi malo namin. So kanima dohot. Burton nyo. Amang na malo nami. Alaning porhak mahami. Mabuan baba nami doho inang nami. Baim magudang na magudang dalani.
Alay daripada Jahowa amanami na marabangsa di ba dogijang. Maulia tayo mardong puji-pujian marisopahura namin na punguturo ba mo na Tuhan. Na mga letik kilo pedihami, markahipasok kami, ima yan ako nami, nang nakok, ipanakok kami, di bagasan magutol. Di ba nukutol pedi Tuhan pada Jahowa matamiyang dubahami tudo pa mo. Asa di pinop, pahihom mo mahapistaran sa gabi o nasa ngapon. Patuluhon pa, pangalan ng ulo na tama. Takas do po kami di bagasan magutol na Tuhan. Gurang do pinopar niya ko na met pupasatan ma tuhoy ni Tuhan asal jagaw mo ibulibul magorang. Maulo itong nalipas sekolah pa ni Tuhan para bisuki ma takas do mo kami ni Tuhan. Gurang do pinopar niya na ko namin na sumasasohotan. Patuluhon silok kami to dina tutiki na nangro. Adong do akka pinopar niya na ko namin na di bagay sa pasahito na ni Tuhan. Tuhoro pasahaton namin asa jauh mo pamatang na jadi tanggal saya mangutak na mangilas di pamatang tanggal so di boto pe so di hilala. Masay gudang do pe na nangsi Panginoon namin to ali Tuhan. Na subuhi hubuari hami. Alay tu do wasom ali bat Jahowa. Mangaleho pasu-pasu turega ni anak ko namin di bagasan manuguto. Di manuguto pe di Tuhan matamiyang do pe hami. Manang di dia pe paparnya anak ko namin maringanan ali Tuhan. Pupasata madang to di na tuho asaho na mga kamutin na sila hobar may tulomo ni Rohang ali Tuhan. Di ba ta Jahowa ama nami na di ba gijang masagurang do pesidon nami kaso mararo tulomo ni Rohang siya mulai na mamuka satu na mangujungi pupasatan ma to sa ihoma na mga tuponi hobar may tulomo ni Rohang. Di ba ta Jahowa masagurang do pe dipikir rohan niya na kunan yun. Ragam do pe dipikir na sila atong Reho mapasuk-pasuk na sumurung itu na sida. Asa torang pikir na sida mangulahun-ulahun ng hobar may tu loman rohan. Di ba ta Jahowa di ba sa tikyope takas do hami pardosa kurang do hami. Na mardosa do hami maradok do nami dolma. Na mardosa do hami maradok ko jumulo maurasi hami sien haruson nami. Asa tuntalupang madalo ragam ni pasu-pasu na nain sila ng murid kami. Jalo matangnya ngeliket namin di bagasan ko niya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. As ni Rohan di ba sa Jahowa, do holong ni Rohan ito at Yesus, do pasoran ito di Purbaniama, na matungan hika, ora nyon, rodi sa liring na. Amen. Rispihami sudayson noain suhut boru bere do ibe bere. Gabe ma. Neng manotor mahami na malonami. Alay idok na tua-tua marmula do na nahuli marmula do na denggan. Atong bedamang mazolo gudang mula-mulay.
Ebek ko amang kudang mula-mula. Memang. Dihami hasuho to bolon. Dagboy tardukok kami, dangadong nahurang, dangadong nasala. Buhatong adong, nasala pakuling nami, pangalka nami hasuho to bolon, di sudi keluarga. Asabas jugod dang elu-elu tua mata debata. Dia kahurangani, marpangaja mata debata. Song-songoni, ho situan natorok. Baing gudang elu-elu, marhiti-hiti, suara ni uning-uning kami. Jadi sungono dita suhut. Molo tapang ido non budak sob. Maramay ta sa salya sungoniate. Masok pa ito mata de bata do kusudi situan na to. Donga? Amang namalo nami. Gabi mang, gabi. Ngay ko godang elu-elu. Bay ma godak soba asa masopa hami to mata de bata do kusudi situan na to. Bay godak soba. Ko amang godak soba. Asa liap panggabian. Liap parhorasan. Liap las niroha marhita kahahipason. Disudi luar kamar kasering waringo. Baing godang liap.
pasa pa. Jadi mate, kalau dokter sonari, neng masih siukam ma. Jadi Allah ni dia mau naik perjulu neng maniuk, ay ko na maraba pa iso. Jadi, Allah ni dia ma. Ido, asa masih siuka kami ba. Namar na toras do, namar na anak ko. Asa perjulu roa kaya anak ko no, lau maniuk, bapa do oma. Baing godak siu. Dapat hukudak sob. pahuputa manyukita. Totu iko poholota do mana kan? Daido.
Amang naman lo nami. Gabi pang gabi. Alanong ro. Akanak nami parumayan nami. Doa ka pa po nami. Nganyok kami. Alani. Asa ko sabihami sila hupohol kami. Akanak nami do parumayan talumumi mapahopo. Bay ma kudak sabi padumu tugod ak pohol-pohol.
jadi sinoni madihita suhut. Molo goda kasahata do sitio-tio sada goda kasahata do sitio-tio do hida. Esonarpe tapasaha majo patikiano kubur tate. Loani Amata Raja Inata Soripara Fubere kami tunggane Raja Bolon Lasrohanami Dinau Majae Laiku Situa Jamwara teh Molo bilangin yang Lasroha kebetulan kami namar ibotoni si Jamwara isodo sudah tapak ngaruh kami tajomma alai nama kata honon omma siapudan ni laiku si Jamwara omma siapudan na isalani aka tulang Raja Bolon di nama jai hamuna dipaturi hamu perbuni-bunian ni tungganeku inang boku di tano dairio las rohanami anggiak matong mama parosong jabi-jabi matataro karyara to katikinang roke Raja Bolon asa dohno kuma katulang Raja Bolon dang nama masuk kami geleng mo ninna na tua-tua tulang Raja Bolon si torop nakana si torop ratinga rubudo bulunga torop mahamu to kulahu nami torop pamu namarong atobu song ni mana kami buru muna Matutu. jai nuai Raja Bolon abobi hamirate upai hai majo Gabang baru, gabang baru. godak sepon Gabang baru. emang pade nami boboto dia mang pasal merosop pahita damang ading ka hula bersopa do nang mersopa hami marado por raja ni hula nami ninna na tua mang asa gapir masyarakat kola napura syed dairi padi hami mang alang-alang dairi natalu ijolo natalu ijolo
Ido Baik namin asa si Manlobo. Gudang Asa sa bardalam ma. Asa ho tartor kami jalo upasahat kami. Upasuhuton. Hok pa. Mana mong pa? Pami masisiyukan, masisabihan. Namar hahamaranggi. Namar hula, namar buru. Asa sahak nauli, sahak nadinggan. Sahak las niroha, marhiti pasok-pasok ni Tuhan. Baing godang hasahatan, padung husi tiyo-tiyo. Namalo nami. Ala nung atulah sami. Di po kuni alamanon. Aso pa majo. Godang lihat-lihati aso lihat perhorason perhorason dihami yak kana maragi terlumubi di po nang ido. Aso marbula-mula majo ho amang. Las padung mano tu godang lihat. Pai ma amang namalo nami.
Majade mana temari Tuhan, mala temarang dihita salukna. Kami may dok, suhu pay dua. Gabi apar si duli. Ala nilas ni rohata, nang tapanako na tuton, puatas ni batu nabir, dohot, pasir na malapis-lapis. Siya matutuhan ako julan niya ron. Saya manupa ma debata, diulata di bagsadaryon, bujulan nari, aso nako matutuk ka persulian, mako makaparhorasan. Jalaota hanu kujulan ni aretar lumobi ma dihamuna kasuhuton. Tusoni ma dihamuna bonas huk nami. Ya boleh ditikyon kami supay dua bahami ma si Lean idan di pergusi. Jadi tung nasoni pennon naboy tarpasat kami terlumobi namu na bonas huk nami. Lasma rohamuna lasma rohani badan tu dimuna. Siang dia matutu semajak maka partu diota disaluna kapasu-pasu na kahula-hula dok katangiang ni karaja hula-hula dok kadong kuta terlumu bima na tua-tua ni huta. Jadi to songoni pennon nabuh tarpasat kami otik dak kataon godang dong sipujion asoson dedek na tua-tua nami pinitik mati nopa golang-golang may pangarahuna. Tusono pe na butar pasat kami, siyak kami supaya dua tuamu na bonasuk nami, tuat tama mangguki dihita kapas pasuna. Matutu. Dihatai tapasaban. Sian semua orang sipitu ama narong di Tanjung Baringinon sekaligus ma dohot arisan semua orang sipitu ama na diihutun ni namarulaw no dua mahamunuain anggota ni penguata hasuhutun ni namarulaw non ima palidia siringoringo dohot pa Olivia siringoringo. Jadi si dohonon nami tu hamuna buana ni hasuhuton di namarulaon kita dison napataktukon saring-saring ni natutuatta si dohonon nami dohot di bagasatang yang nami ang giyak ma tujuluan ni Arion masuma-suma amat tademata di hamuna saluhupna dongat tubuh nami pinoparni natutuat tahun dia ka dilihat Tuhan sama kagabi ni naniula hahi pasod dohot na akati urni pikiran tarlumo bima dia ka yanakot na marsikola takas pangidot tatu debata asa dilehon dinasida akka habisuhod da apistaran marhiteima tujulan nyarion gabi anak nahasya manasida di joloni debata nang di jolot tape soksong lima nang akka pangiduata dia ka sudi pinoparni na tuat tahun dia ka naso dapora sirokap nito di dobe do di naso dapotan akka pinopar toktong do asa tapasaha tu debata asa debata na mamasumasu di lehon akka pinarsita ni rohana di lehon akka naniluluan ni rohana tuksongoni pennon na pinasaha ni Arisatta anggaran dus ni rohat tadoy pasahaton nami manoni tu palidia siringoringo sekaligus sada mo se tu pa Olivia siringoringo otik sosadia na tapatupai dus ni rohat tadoy dohot adong di papunguhami songon na manupaki ulaw non tong malas rohamuna tuk songod dia pennon nabuhi di patupahami asa songon do di tua madohonon nami si titik ma si gopa golang-golang pangarahuna otik sosadia naboy di pasahat kami say amata di batama na manabay pasu-pasu. Matutu. Muli ate manang dihamu paraku borasu. Tutakas no mereka mulasir rata. Ima marsyalahon. Dina panak kokon saring-saring ni tuwa taita. Mereka mu tutakas do lasir wasudirang gugut tay. Asin horon sa tuwata do. Sialanima. Disorro rami salu. Patuduon. Nasadai tapaparanda putay. Nasa simalulobu. Mula petunay ko ho pras doli aflaga matati. Torok de sosopi gamiro o kuhumningi sob besudi. Las paramata ya pras doli. Sang dia ma 17 saum. Ding na panakok saring-saring daput. Babatay tado na tuata. Ang dia mato martinagi maribinay matari bata. Di sahapa matuhita tarlumubi. Dihamusa lupa paran na tutot taon. Nako mato panggabian. Nako mato persaulian pas-pasun niya matari bata. 17 tahun. Para si doli amat tati do talahi
ison di bawah kami dotong saudara yang nama tempat dari bata son namang rupiahmu diulot ta sa riyon posrak kunan berkon nila noon ho matati do talahin si damay eveng do hari do tema berkamu lasiro tema nasa derwata berkamu nasa swelo da apara do tihalay ba so kami siyan pita-pitaray matong tomat dari bata diulot ta sa riyon siya gyamma pasro na kimartinagi mardegi matarbita asa daw matong son hatan matway asa pati matong bulung siala loma metong bulung opop asi matong rohani matarbita binitan lotot saur mau saur cari matua debata matong na masu-masu matutu Baik namang gudang nen. Jadi semuna permusik nami. Asa marsisu kajohami dohot ponani hasutonon. Bay mamang godang siu-siuki.
Salo.
sotardok kami do manang nadia holam mau nate godang do. Anggia ma di pasu-pasu Tuhan hamu apara sidoli tung nalaho mula penok kamu na totong ma amat tare bata na mga jagai hamuna asa totong di bagasan hasehaton juppa dohot keluargata banu marsada-sada. Di sialani i sidohonon nami dihita saluhuna. Di naung rohamu apara sidoli amang tua amang uda. Di nama niuk kami. Totu kami pe suang donang ro manabei dohok maniuk kamu na asa mangarade hamu amang tua nami dohok amang uda nami. Songoni ma di hamuna parmusik nami. Di naung roha haangki nami maniuk kami bona hasuhuton. Totu kami pe naing Roma maniuk dohok manabei haangki nami on. Baim ma musik na nahopartu si amang namalo nami. siubak kami di hami namar hamarangi di peparan di opunami oputua situ morang boru bere bebere. Asa sahat nauli sahat nadenggan tupahon yamata namar tua debata. Baik ma amang godang hasahatan las padomu tu sitio tione. Baik namang baik. Hula-hulata bola hanama pamubus dinang mangarade hula-hulata pamubus asa mangarade ita dison tuhita bona hasuhuton suang-songan pamubus baik kamu mah godang panomunomoni asa hutamu-tamu hami nasida dapat ton namang dapat ton.
nami amang baru nami. Oh, leto lang. Bon hasuto nok tapak ko kami. Akamang baru na baru. Tersingo sipir dito din na okupasa tami Tuhan muna di baga sa tikyon. Doon nami masuk onatan na tua-tua. Asa pirma poki bahul-bahul pasaloman. Matu. Pirma to din ihamu sa luho na. Pinapari. Amang baru nami na jumolo matua dolowi. Lusu-lusu padala ni pakamuat ihamu sa luho na. Matu tu. Asa naik pe taudu tima. Dio partidos ni rohata. Soni masih donon nami tu amang baru nami. Gabi tu lang. Anong daw di patu bahami? Siapa kata yota imana margoar ulos na marabu. Ano Grabe ber tulang. kami tatam doa mu kamang baru nami rado na baru nami. Ni naruh aku masih aturan ma. Grabe Hopatu tulang, grabe. sinatari na tahatai 20 sia. Sia kami. Sia turi doho shopping. Gabi tu lang. Gabi. Peparani abang usudi anak obat Poro. Na poro nami sa luhut na papukan ni lay nami mangulagi. Sesuai dohot pakatayot na kamang poro. Tarsingot. Ulos panyari, ulos panggabi. Ima diulot na di bagas sa naryon. Di nanong panakok. Amang poro nami. Dohot na poro nami. Tuba tu napir. Turihit na marlapis. Na pinadomo niya itiyo. Ang iyang matututuak katikin na nengro. Marhite ulo to di hamusal hut na pamoron nami. Asa pirma to di muna. Tujuluan na riyon. Sa idioma ay inuwa muna tuak katikin na nengro. Sa di pa sa hatuhat tabaka. Hata pasu-pasu. Di hamuna sa luhut na aka amang boro nami do na boro nami. Tujuluan na riyon. Dihamu sa luhut na paparan ni lain nami doho iboto nami nong jumuloy. Jadi akamang boro. Na boro akabere. Tugsong nope tipis niulos. Nanaeng sipa sa aton nami tuhamuna ima ulos panyari ulos panggabi. Ang iya matuwak katit kinanengro. Gabi mahamu sa luhut na yakanakon nami. Tiar-tiar madala tiurma kadala si dala muna tuak katik kinanaing ro marhite uloton asay burbur magorang matutuak ka na met penggeng sarmatua makana matua diak kapino parmuna sa luhuna na di mo na pasogit nang ditano parsarakani say di patokot tuhat na matutu akap papagana lomak diak ka na marsikola pe sa luhuna kapino parmuna akamang boru na boru akabere. Saya di parbisi gitu hatta ma akan dari parsikola asa jupang na niluluan dapat jupang na jinalahat dapat na niluluan tuak katik kinanengro ima dalan ditam yang nami tuhamuna kamang boro na boro tuak katik kinanengro jadi tugsong nop tong nami dihamu sa luhut na yanakon nami nalapas haton ulos panyari tiar matutupang gabi parhorasan nanaing si dalam muna tuak katik kinanengro jalo muna marhite hat tuhatat tuhamu sa luhu na las marohan ibadah muna tarlumubi manang partudya muna kamang baru tuak katik kinanaingro song lima jo sidohon nami tuhamu sa luhu na kamang baru jadi ope na malo nami naik pasaton ulos mahami tu yanakon namion bae majo kondang na hopartusi.
mapasatami jo ulos tu yan akon namyon bayad damang majo godang na hopartusi. ipatape ubatu napir akalay nami anggiat matutu wari-ari mangihuton sailam pirma akatut tudimuna saluhutna ahane sakapan ni rohamuna anggiat ma tuhatta
pernikahan basa bu pasatok ku hamuna salutna aka berenami. Jadi bagasan nih tungsongonope di perjongjong nami kami aka tulang muna tulang robot-robot robot maklum bang tulang robot. Jadi bagasan nih tungsongonope perjongjong nami maklum mana siam aka perburuan nami. Oh pasaton pariton nitang yang nami na hami hu raja ni boru nami. Bae mana hobar tu si raja nami. Dapat ton namang namalo nami. Hamu parmusik nami. Dinaong pinasaha ni raja ni hula-hula nami. Perhitian niyak kapasu-pasu tu hami pergelengon na. Tama hami makamalatehon. Asa bahay mamusik si tortoron nami. Asa roh hami manob padoho maniuk hula-hula nami on. Dapat to namang, dapat to. Boloboy, Laguna, Sawan, na hujujungo.
para di hamuna tulang kami siap turi do si Opi. Ajari mau latih man. Parbueni besta nasamarla kota nang diton hamu di poda. Tadi do siapa benamuna tu hami hula muna tak kolam martanga soba. Tung tengkat do hami di sobahamu akamang boro. Soko di dokterin na tua ni hutur dakaraka kadit dek ebeng. Rohamu akasaluhuna kaya pamoron nami manoba hami saluhuna hami hula muna. Mardong kepek asatinahom maya ay tiyo na binatu pangahatan badamang ma si tiyo los paduma tuhasahatan Dapat to ng